Yok breu dah ka bas sau kilo ka dok kha. Parulai yok ru ya ka price ka menkong menta hakin chi. Peg lah, peg. Kalau kami menang kita berdua. Nah, ketika tempat iwain dia wai kedai, nak kepung Banikang. Nah, boy kedua. Lagi lah sispa santogram. Lagi lah sispa santogram. Kemudian bahasa gerbang gelap. Gelap bahasa gerbang lagi lah sispa santogram. Lagi lah sispa santogram. Bahasa gerbang gelap. Kemarin kedai lagi lo apa putra. Maka pasal ne ada setan kedai lagi lo sispa saksa. Kemarin lagi lo sispa saksa. Lihat no hadapan pasal. Peghan itu. Tuh, lihat lama. Kita lihat lama. Kilo sispa saksa. Kilo lai kilo